Stephen Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye tunamtambua. He is a former five president of the Republic of Kenya. Sasa mi nasikia nyinyi mnasema mnataka awe mzee wa pande hii. Sasa, jameni, si mnamrudisha huyu jamaa nyuma? Prepare for a straight fight nationally, because you know I'm not very well known in the Rift Valley. I'm very well known everywhere in this country. Wacha tu, tuache mambo mengi. My brother, prepare. Mũndũ kwa mũndũ, Kalonzo versus Ruto. Going forward. This gentleman is not going to carry anybody's bag. This gentleman is not going to deputize anybody. Kwa hivyo mkae mkijua hivyo tu. Siku ile ingine mnasema ati Kalonzo amekalia lami. Sasa hii mnasema tushikane mikono. Wacheni bwana. Since when did you realize that Kalonzo is useful? Na mlikuwa mnamtukana, you should stand here and apologize. If somebody wants to approach Stephen Kalonzo Musyoka, Senior Counsel, approach him with respect. Hii maneno ya kutumia watu kama hawa kuja kututukana hapa, Deputy President, inaharibu maneno. Akamba, tunajua kiongozi wetu anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kabisa. Hakuna maneno mengine. Wewe yenyu ya Gatundu, mwende mfanye yenyu, ya Kiambu mfanye yenyu, mkae na utajiri wenyu and what you have. Sisi tuacheni na umaskini wetu, tutaishi vile tunaishi. Mimi nataka kumwambia Kalonzo, as one of the leaders in Kenya, kaa pamoja na William Ruto na nani na nani wenye ni leaders wa Kenya, mpange Kenya. We must have one leader at a time. Kama hapa Ukambani, tunajua kiongozi wa Wakamba ni Kalonzo Musyoka. Kama huko kwa Wajaluo, tunajua kiongozi wa Wajaluo ni Raila Amolo Odinga. Kama kule kwa Wakalenjin, sio Murkomen, ni William Samoei Ruto. Hata sisi Waluhya, kiongozi wetu anaitwa Musalia Mudavadi.